السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya aytma-inu iɛizzen, a kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi marra. Ad awem yegg Ṛebbi lbaraka, ameẓyan ameqqran, aryaz tamɣart. Riɣ a maneɣ xiwdan, بارك الله فيكم. Tara ɣa ttiwix iwdan, tazidem. Tara ɣa ttiwix iwdan. Riɣ a maneɣ xiwdan, بارك الله فيكم, a kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi العالمين, ameẓyan ameqqran, aryaz tamɣart. Tara ɣa ttiwix iwdan, بارك الله فيكم. Ad awem yegg Ṛebbi lbaraka. Tara ɣa ttiwix iwdan, aytma-inu iɛizzen. A kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi marra. Lmewḍuɛ i ɣari nhar-a, lmewḍuɛ muhim. Uca tara ɣa ttiwix iwdan, sekkaɛ-ttiw iwdan, sfaqed-ttiw iwdan. Tara ɣa maneɣ xiwdan, بارك الله فيكم. Ṭa zeg wami ad awem-d-ggiɣ lmakla zi kkuzina. Ṭa zeg wami. Sriɣ-ac a ɛemmi Saɛid, sriɣ-ac. Sriɣ-ac mliḥ. Nhar-a, aytma-inu iɛizzen. Ad awem-d-ggeɣ lmewḍuɛ muhim. Riɣ a ttiwix akidi. بارك الله فيكم. Tara ɣa maneɣ xiwdan. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Inni d-itatfen marra, a kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi العالمين. Ad awem yegg Ṛebbi العالمين lbaraka. Aqa-yi mliḥ a Bublaw. Bublaw. Ich bin gut. A kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi العالمين marra. Lmewḍuɛ, aytma-inu iɛizzen, waxxa ggiɣ-as dinni lɛunwan taḥrart lqeddid, aqa-wem lqeddid n Spanya. Ɛemmaɣ-d lqeddid n Spanya, تبارك الله. Di ccher n 12 rxu tesmeḍ, ad tegged lqeddid. Ak tmerreqt d aweḍḍa. Ak teḥrart, ak ṣuppa, d aweḍḍa ktar. Ak marmita umeksum, d aweḍḍa d aneqbar. Ma tessnem niɣ lla? بسم الله ما شاء الله. Ha, qawem tuɣa ggiɣ lqeddid, i win ɣa Spanya, ggiɣ lqeddid, gaɛ lqeddid. Yusef Buɛali, inna-c: por favor, hermano, qa tegged-aneɣ problème ak temɣarin-nneɣ. Hermano, por favor, mayemmi, mayemmi. A xuya Yusef. Tḥessem mliḥ. Ca n marrat, lḥadit, mara tennit s uqemmum, itadef ssa, iteffeɣ ssa. Walakin mara teẓrid ɛamaliyan, aryaz, wenni umi qqaren aryaz lemliḥ, bwin axinti, iqqar الرسول صلى الله عليه وسلم: خيركم خيركم لأهله. Lemxiyyar daywem, aṣebḥan daywem, abbaḥ daywem, wenni iteggen rxar di temɣart-nnes d tarwa-nnes. Uca cmani teggeɣ-t-id ɛamaliyan. Qabel akka lmital, kur ma ggiɣ lmakla, ad awem-d-ṣewwaɣ, ad tmenɛem x ujeǧǧig. Aqeckax ṣṣbeḥ nɛemmes di ɣer lefjer, neẓẓuǧ, nec d Muḥemmed Yusef di tmezgida, timɣarin di taddart. Akḥeɣ-d. Wi yeqqaren Qur'an, yeqqar Qur'an. Ggiɣ-asen aɛeyyeq, timeǧǧarin, d ccet n leḥwar, kulci iɛeyyeq, kulci yessca, kulci yeswa, kulci yekka. Ɣer lefjer, ma kayenc. Nɛam a sidi. Ḥedd rxu qa yeqqar Qur'an. Ḥedd qa ixeddem ccɣel-nnes. Caqec qa swejjadeɣ-d lmakla. Ɣer ḍḍuhar, nɛam a sidi, tiri ṭṭajin mujud, taḥrart mujud. الله أكبر. Aqcum iqqan aryaz. Ataf-d bnadem yeqqim di lqahwa, itira Apache. Belleḥ xas neɣ asfitca, itira rkat. Niɣ aqt akk imejjukar-nnes yeddura. Niɣ yeqqim ar 4 n ṣṣbeḥ, ar 5 n ṣṣbeḥ ɣer Facebook. Di live, TikTok, YouTube, Netflix. Nta ɣas tamɣart, ɣas tarwa-nnes. Ixeṣṣ ad ineɣ tiri ṛṛeḥmet, a ṣaḥbi. Ad ineɣ tiri ṛṛeḥmet x temɣarin-nneɣ, Tarwa-nneɣ, lmuhim, ggiɣ aman yeḥman di marmiṭat, ad tqessaseɣ, rhat-iw akidi. Raja ad nessekd amezwar i yiwdan. Rqeddi qa n Spanya. Akken i yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin marra, inni xaf yetseqsan, aqqa-yi mliḥ, aqqa-yi di Biljik rxu. Nɛam a sidi. Ok, rxu, nessekk iwdan. Aqa-wem ṭabli jdid. Tanita n Biljik. Ya aytma-inu ɛizzen, wenni ɣa ǧǧa lmacakil di taddart, lḥell-nsent, wa ǧǧ bu ca n marrat awar waha. Lḥiwar d nniqac, qima nharred, llaggaz d ammu. Lɛamal, lɛamal. Seḍhar-d lɛamal, lmuɛamala taṣebḥant di taddart. Manaya-nni ɣa tfekked lmacakil. Wa illa as-teqqar, qa ixeṣṣ ad tḥessed ɣari, qa nec d aryaz, d argaz. Ad as-tawid lḥadit-nni waha. Qa tamɣart ixeṣṣ wa teffeɣ illa s l'iden n waryaz-nnes. Ixeṣṣ-aneɣ labudda ad nefhem i lḥadit n Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Mamec tuɣa yettemɛamal ak temɣarin-nnes, ak tarwa-nnes, ak yessi-s. Yeǧǧi-c, mmi-c, xmi ɣa ẓarrent tegged manaya, tɛiced kisen di taddart s laɛmal, s lxidma, tirid di lxidma-nsen, wenni ameẓyan, tenni tameẓyant, wenni ameqqran, ggaz-d i wa cuku, ggaz-d i wa atay, ggaz-d i wa lqehwa. Wanita itiracen ddur yemɣa. Yeǧǧi-c-nni, nɛam a sidi, umi d ɣa tegged lqehwa, as-tegged lqehwa qa ma yeǧǧi. Tenni ɣa ǧǧa 20. Nni ɣa ǧǧa 18. Mmi-c-nni ɣa ǧǧa 17. Ad as-tarẓed. Kadalik, ad ten-tesdarrbed x laɛmal. Awaḥ a Yusef, egg cek ṣuppa nhar-a. Awaḥ a Muḥemmed, egg cek nhar-a ṭṭajin. Egg cek lmakla. Awaḥ a frana. Bac tarwa-nneɣ ad darrben x laɛmal. Wa ntejji bu tarwa-nneɣ ak winat waha, ak Facebook waha, d tilifunat waha. Muckila. فلهذا بارك الله فيكم, akken yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin, ixeṣṣ lɛamal, lɛamal, ad zayes nqum, bac ad tiri tarwa-nneɣ, timɣarin-nneɣ, ad tiri xezzan dayneɣ. Lmuhim, ad awen-bdiɣ bac ad tiri wa ḍeyyaɛ lweqt aṭas. Aqum, nɛam a sidi, rqeddid. Rqeddid, ggiɣ-as marmita-nnes weḥd. Lliɣ tnayen aqci mursuten wah, bac amu tsemma ad testfuḥ d marmita wah. Ad ten-tessaɛed ci ḥaǧa. Ad sen-tekkes tamejjaḥt-nni bac ɣad yestiri bu tmejjaḥt aṭas. Nɛam a sidi, ha. Ina, ad ten-ggeɣ di marmita weḥd-sen. Ad ten-ggeɣ da. Ok. Rebda ijj n tkettant ɣa wen-tiri yammu. Rebda ijj n tkettant ad tiri, nɛam a sidi, ɣa ifassen, bda ssirid. Ha. Ad tiri da, nɛam a sidi. Gaz da. Rqeddid a rxu. Akis nfeddat n ṣṣaṣ. Ad nekkes tanita, nɛam a sidi. Tafrukt-a. Rxuḍat ɣari da ziten yeǧǧan. Rxuḍat. Ad tẓam tanita mango, ad as-tini mmi teg mango di ṣuppa. Ya Laṭif, ya Laṭif, raja. Ad tḍeḥcem cwayt. Aqum rxu. Mliḥ. Nessehwa ci ḥaǧa. Ok, aqum rxu, nɛam a sidi, mamec twalam ammu. Ha? Mizi ɣa bdiɣ d amezwaru qaɛ. Ad nebda s baṭaṭa. Ad nekkes, nɛam a sidi. Mizi ɣa qeccer. Bismillah. Iwa, ak ttesbiḥat, nɛam a sidi. Ak Lqur'an. Rxedmet i teggeɣ, rxedmet inu nec. Dinni rebɛa dar ɣa iqecceɛ kulci. Ixelli ɣa ismun di marmita. Nec lla, nec teggeɣ lmital. Min waytnenni, si zzarix, lmital lbaṭaṭa, taxsact. Ha? Ha, nɛam a sidi. Baṭaṭa. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. Ijj n lxuɛa zi Spanya, inna qa tegg-aneɣ lmacakil ak temɣarin. Mayt lmacakil d ac-teggeɣ a ṣaḥbi? Wa teǧǧim ara tɛawneḍ tamɣart-nnec mliḥ. Ɛawen tamɣart a ṣaḥbi, ɛawen timɣarin uma ɣa heggim ammu. Iwa, rexxu mara qqaɣ-awem lḥadit waha di lxuṭba, as-tinim yemken qa issawar waha, walakin mara teẓrim mayd ɛamaliyan. Ok, aqa-wem nɛam a sidi baṭaṭa. Baṭaṭa uftit ammu, lmital mra. Uftit x 4. Niɣ uftit x 8. Ha. بسم الله. Tegg baṭaṭa nɛam a sidi. Cwiy. Ha baṭaṭa truḥ rexxu, ad ggeɣ ɛawed taɣsact. Nɛam a sidi. Azyen waha, qa teggeɣ bu marra, ɣas tinim mi t-yuɣ ilak texsact. Walakin taxsact ṣṣbeḥ. Ixenni walu, baṭaṭa ḥelwa. A yemma, ad sekkeɣ Yusef-nni, ma ad sekkeɣ Yusef-nni, sekk-as-d baṭaṭa ḥelwa. Aggay-d a yemma audio mara ɣam baṭaṭa ḥelwa. As-negg ammu ɛawed. Wanita t-nejj rexxu. Xas di kra ɣenqa. Aqcan gbi ɣa wanita ti. Bac ad tiri. Tesram a yac, mara din ca n ṣṣut, qqar-i mayd waḥid. Yemken yemma qa tra ɣidi. Ya qawm aytma inu ɛizzen, ha. Ziɣ ddeɛwa, ddeɛwa mara wa teggid ɛamaliyen. Mara wa teggid ɛamaliyen. Ac da nɛawen, nɛam a sidi tɛawaned, xeddmed. الله أكبر. بسم الله. Ha negga ɛawnat. Aqa kenniw kidi yac. Azaɣ udi tsunan naj. Allah ila baẓ, 300 n yiwdan x ṣṣbeḥ lillah. Allah ila baẓ dik kenniw. Kter ya ɛemma. Nnac ijja sidi, mayemmi teǧǧid di tmurt iṛumiyen. Qa ntegg ddeɛwa. Qa-neɣ di tmurt iṛumiyen, nbenna timezgidawin. Nɛam a sidi. Ay asekka inu. Nẓer tuɣ di diraɣ. Bɣa nta. ما شاء الله. الله يحفظكم. A kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin. Marra aytma-inu ɛizzen. Ameẓyan, ameqqran, aryaz, tamɣart. Di ddunect. Aqc yemma, wallah ila d yemma. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا، yemma-inu ɛizzen, a mamec teǧǧid, ma mliḥ ca, a cem yeḥfeḍ Ṛebbi, ad yili Ṛebbi lbaraka. Aqa ma yemma qa teggeɣ winat, teggeɣ ṣuppa, ṣuppa n rqeddid. Nɛam a sidi. Ṣuppa n rqeddid, uca nniɣ-as rxu ɛad, ra ɣiɣ am dilayt, nniɣ-am yemma, ama ɣam baṭaṭa ḥelwani, ad sekkeɣ Yusef. Asekka-s ɣer Lmeɣrib, ad ẓar yemma. Nniɣ-am yemma, inna rxu ɛad yejjni, inna qa teggeɣ lmacakil, wani tabayen di Spanya. Inna qa xmi ẓarent temɣarin, qqarent-as aqqa umeɛyaz, taɣza yetɛawan, itegg marita, mamec tpiṣaḍ a yemma rxuc. Min inna wani tama nican, wa ǧibu nican. Ar nxaf a yemma, yalla. Muhim, ya aytma-inu ɛizzen, a kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin, di ddenya marra, mara wa neggi ammu, wa ntiri bu mliḥ. Mara wani ɣa ǧǧa lmacakil di taddart aqum, min ɣa teggem? Wawca, ad neqsem. Awa, qa as-nniɣ rxu ruḥ ya ruḥ. Zid a sidi, ɣa qawm rxu. Min ɣa negg nneɣni, ad negg rebṣel. Yalla, inni tɛawanen timɣarin-nsen, ar imayd 5. Inni tɛawanen di taddart, tɛawanen timɣarin, ar imayd 5. Inni tɛawanen timɣarin, g imayd 5, yalla. Qa c rebda yammu, ha? Rebda, rebda yammu, rebda, ما كاينش marmite, tcanift, nɛam a sidi. Aqc yemma tɛerf. Awa ksiɣ ca, من بعد، من بعد. Wanita, aẓmemt-a, aẓmemt-a mux tnayen bac ad iskar. Walakin ca n lmarrat itiri da yetcar, labudd ixeṣṣa ad tessyad. Voilà, itiri da yetcar. Wanita labud ḍaruri a s-teggem aqessi, aqessi d ameẓyan. Nɛam a sidi. Aqca a tawmat-inu. Di kuzina, di taddart, mara texsed lmital a ɣak yiri ddeɛwa-nnec days tta'tir. Ɛawen, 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 seyyeq, fareq. Beddel-asen i tarwa-nnec. Nɛam a sidi. S leɛqel muha, qa tqessem ifassen-nwem. Nɛam a sidi. Iwa, iwa. Nɛam a sidi. Aẓ-d min tenna yemma. A ɣawem d-ɛeqbeɣ rexxu. Tenna yemma meskina, tenna yemma: mani d ac ɣa yafeɣ baṭaṭa ḥelwa? A yemma. Aqa-m a yemma, aqa-m. Jaweb-ayi-d wenni d ayenna qa tegged-aneɣ lmacakil. Tajaweb-ayi-d x manaya. Awa, ara ma draɣ amayt. Men beɛd, ar ɣa kemmreɣ live. بارك الله فيكم. Muhim, ya aytma-inu iɛizzen, init-ayi, inni k-id-yeǧǧan di manaya itegg rexxu, ad taɣ Rebbi lɛalamin a zzay yeqbel, qa teggeɣ ddeɛwa ɛamaliyan. Tfehmem niɣ lla? Init-ayi rexxu, bnadem ma ad iɛawen tamɣart-nnes di taddart, ma lla? Inni k-id-yeǧǧan mettafeq, ad ay-d-arin tnayen. Arim-ay-d tnayen, inni k-id-yeǧǧan. Inni wa k-id-yeǧǧin ca, ay-d-arin waḥid, maca ad ay-d-inin mayemmi. Pourquoi, pour qui, why, warum, ɛlac, ɛlac. Ggem-ay-d mayemmi. Yalla, akken i wen-d-jawbeɣ. Yalla, bismillah. Aqqa-wem xmi ɣa tqessasem, kessim wanita ikmer ammu, ha? Sas xmamita, uca farreɣ. Okay, zid. Oh, marra zwei, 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 danke schön, danke schön. ما شاء الله، الله يبارك فيكم. Sixemt ana aqqa kenniw kidi marra. Wallah ila basic. Aqa-wem ṭumaṭic. Ṭumaṭic xminni tɣa tqeccam, ggemt deg waman yeḥman. Aman yeḥman, ggem, nɛam a sidi, ijj n tkasrut, siɣem i waman yeḥman. Iwa, kcem. Ggem aman yeḥman. Uca kebbem aman yeḥman x ṭumaṭic. Iwa, rexxu, nɛam a sidi. Ṭumaṭic ha mi tɣeggeḍ, ad tessiɣ ijj n tkasrut. Aqa-wem ad tegged, nɛam a sidi. Ha, as-tegg ṭumaṭic, a xas tkebbed aman yeḥman. Aqa-wem dinni rebɛaḍ n yiwdan, rebɛaḍ n temɣarin, ɣasent wanita. Waca tegg da? Xmi tegg sbunxa, kebb ammu, aɛdel, ṣaṣ. Aqa-wem, ha. Tazeyyat, ɛemmar dayes. Mxiyya qa. As-tegged ammu, deɣya, yehwen. Remdem, remdem. Wenni wa ɣa yeǧǧi manaya, ad yegg manaya. Nɛam a sidi, mani niweḍ rexxu? Mani niweḍ, mani niweḍ, mani niweḍ, mani niweḍ? Ad nraḥ ɣar tbisbist, aqa-wem tanita rexxu. Ta neccin neqqar-as tbisbist, i kenniw mamec das-teqqar? Nniɣ-am yemma, baqa tfurruj dayni, ari-ay-d waḥit, gg-ay-d waḥit ɣa WhatsApp. Nɛam aytma inu iɛezzen, a kiwem d-rhiɣ. الله ينوركم، بارك الله فيكم. Inni kidi iteggen dduɛa. Nɛam a sidi, rebɛaḍ ggin-d waḥit, rebɛaḍ ggin-d tnayen. Lmuhim, aqa-wem, nɛam a sidi, aman wwan, kebb-iten x ṭumaṭic. Waca ad tẓarem deɣya. Oke. Ad narẓem cwiṭ tawwart, ad yir cwiṭ lhawa di jjarda. Oke, taneggit, taneggit, ad nẓar wanita tima min nɛawed. Wanita qqar-as, neccin qqar-as da soupe sarde. Itaḥi soupe. Aqecwan wanita ɛawed, ɛemmar dayes aqecwan. Aqa-wem rxedmet ay aytma inu iɛezzen. Ahlan yemma. Wanita ɛawed, ggem-as aqessi. Aqessi d ameẓyan, porque wa itegg ifiran. Tfehmem? Ktit ammu, ɛawed-as-d ammu. Ixeṣṣa wa as-tegged aqessi d ameẓyan bac wa iḍehhar di marmita. Twalam? Ḥawer ma ixif ass-nwem waha. Nɛam a sidi. بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. Sriɣ-ac a ɛemmi Saɛid, sriɣ-ac. Iwa tapin sakidi, nɛam a sidi. Mara tegged ammu rebda, tɛawaned umi tzemmar. Ih. Ixni ɛelqa lmakla inu ma tessnem-ni. هذا وضع. بسم الله ما شاء الله. Eyyo, eyyo, eyyo. A sidi Lbuɛecma-nni, wa ǧi teggan ɣer lmacakil wa. Acku bnadem ad yeqqim di barra, itira Apache, rkaṭut, belleɛ xas, neɣ as fičča, ولا حول ولا قوة إلا بالله. Iwdan semmḥen di temɣarin-nsen, semmḥen di tarwa-nsen. Ya Ṛebbi sslama. Ɛeddi ɣa kenniw sḍeḥceɣ imcumen-nni. Imcumen-nni iṛumiyen, inni da iggin ddusi, wa d-ggin ura d ijj n vidéo dayes Mamita. Mamita, ṭṭwajen, tiḥraft. Ixeṣṣ ad ggen manaya, ad ggen manaya. Asiqa Buɛecma-nni iqqar-asen ad tɛawnem timɣarin-nwem. ما شاء الله على طارق بن علي. بارك الله فيك أخويا علي. Aqc mecḥal d iryazen danita, tbarek Llah, marra nnan-ay mliḥ. D iryazen iɛjeb-asen lḥal. Wallah ila baṣ di kenniw. Min iqqimen a sidi, nẓa ɛawed min danita, ma d meɛdnus, ma d lqesba. U iqqim xizzu. Normal ad tiri stizza xizzu. Maca maɛlic, kulci dayes rxir. Nɛam a sidi. Ad negg ɛawed xizzu-ya. Ndemmu. Teɣza rxalat. Aqum ddeɛwa ma mceṭṭaḥ. Ddeɛwa di taddart. Lɛamal. Nɛam a sidi. Kulci tekkar ɣer lefjar, kulci yettẓaǧǧa. Kulci, kulci, ma kaync. Abu Bakr, Julaybib. Kulci tekkar tegrudu, tẓaǧǧa, tegg-asen timeǧǧarin. Ac iḥfeḍ Ṛebbi a xuya Saɛid, cukran x tmeǧǧarin-nni. Timeǧǧarin tibeldiyin, itawi-tent-id Saɛid. Kul ma yetɛemmar-it meskin 60. 60 n tmeǧǧarin, tbarek Llah. Inna-yi-d duqa ad ac-d-awiɣ 90. Nɛam a sidi. Inna yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Lax Yasin zi Bruksel. Itawi-d tixuncayin n rruz. Nɛam a sidi, ha. Remdem, remdem a lmuminin, remdem. Ha, ha, kcem acu i xizzu. Kuzina min dayes muhim, nnaḍafa, nnaḍafa. Kulci imesseḥ, kulci ad yiri propre. Taɣza ddleɣ, ddleɣ, ha, cehṛ n 12, walakin ɣza ma mraqec di kuzina, bac teqqes tɛessmeḍ. Teslem iɣella, d awḍa, d awḍa. Nɛam a sidi. Xu, ad nẓa min iqqimen. Nẓa min yeɛna wani taɛawed. Wass-a wa ṛṛbiɛ qa. Wass-a mi d-yawi Muḥemmed. Ma d lqusba, ma. Yemken tibbi wanit. Wa nɛam a sidi. Anaya, ad nesbeɛɛed. Ad nesbeɛɛed ɛawed wa. Qa teɣza nɛam a sidi. Lxiyyaqa. Aqum bara tɛeẓmem ca n lḥajet. Mica, lmital, macnu taxsact tata. Gi tamuqt di Priscilla. Aw ca din ibira. Xemmrit din ibira. Tmam? Iwa, aqc rxu nɛam a sidi feddiɣ danita marra. Kulci ggiɣ. Ad nessiɛed rxu matériel-nneɣ. Alhamdulillah, teqqim ṭumaṭic. Iwa, qa wa day tennim qa teqqim ṭumaṭic. Aqum ṭumaṭic-a, ggem xas aman d isemmaḍen. Bismillah, bismillah, bda qqam bismillah. Ha. Iwa, ta ɣzam rxu, ɣza, ɣzam amec tekkes, ha, ha, qum, twaram, ha. Tekkes nnit rxu, twaram? Ha, teɣza. Yehwa nrexxu i tikkest. Iɣes-a wa tekksem-as-t, wa tgem bu ṭumaṭict iɣes. Ma ssneɣ mi ɣa tewwet taɣenjact n teḥrat, mara dayes iɣes, cwayt wa. Teɣzam aqqum, ha. Aqecwar itekkes-nni, ha, iweṭṭa-nni. Ɛemmas ma teẓrim ɣa tinni teggen lmakla. Tinni teggen lmakla x tilifizyu, di internet, kulci iqess, kulci yegga. Mec teggeɣ-awem zeg umezwar ar aneggar. Ad tremdem nican. Ha, teɣza nɛam a sidi. Gid lxuḍar. Ijj uma tegg ṣuppa s iserman. Ijj uma tegg s lqeddid. Walakin kenni wa ɣawem bu lqeddid. Yalla, jawbem-ayi-d. Wenni ɣa ǧǧa lqeddid, ad ayi-d-yari 10. Yalla, wenni ɣa ǧǧa lqeddid, imken bi ɣa ṣḥab Spanya, ṣḥab Lmeɣrib, i ɣa ǧǧa lqeddid. Wallah ila d aweḍḍar lqeddid-a. Kulci teggeɣ ṭabiɛi, wa teggeɣ la iqedduḥen, la Knorr, la ijj n ḥajet wa teggeɣ. Teggeɣ bi ɣar lxuḍar, ayenni waha. Wa kis teggeɣ bu deg-nni xawiḍen-nni marra. D manaya waha i teggeɣ. Iwa, qum nɛam a sidi, ha. Allahu akbar! Yalla, wi ɣa ǧǧa winat, wi ɣa ǧǧa lqeddid. Ṭumaṭic ɛawed, faqi 7 niɣ 8, niɣ wa ǧi bu d lmuckil. Walakin netta ṭumaṭic dɣiya tnenna. Nɛam a sidi. Ha. Teɣza a rxalat. Nɛam a sidi, aqc rexxuɣ za cḥal saɛat. Ɣa ḍḍhwa tiri ṭṭajin yewjed, ṣuppa tewjed, kulci yewjed. بسم الله ما شاء الله. C manaya bettiɣ-as di refja. Ɣa refja, ad ɣareɣ cwayt Lqur'an, ad sebbḥeɣ kuzina. Anɛam a sidi, ɣa ḍḍhwa tiri kulci maɛmayet wejdent. Nɛam a sidi. Ya qamar, nɛam a sidi, nɛam a sidi. Iwa teɣza a rxalat, aqc rexxu. Wa yeqqim walu, ṣafi. Nɛam a sidi. Kulci yewjed. Ad jemɛeɣ ssanita, nɛam a sidi. Ha. Ha. Iwa, ma neḥsna, ixeṣṣ akken wa tessnem, ay aytma-inu iɛizzen, wenni iteggen manaya, يحتسب أجره على الله. Marra min txeddem danita, twaḥsab-ac d lɛibada. Lmalayka ttarin-ac lḥasanat. Min teggeḍ rexxu-nec danita, teggeḍ lmakla i tɛawan-nec, tɛawan tamɣart-nec. Manaya ɣa k-iraja ɣa Sidi Ṛebbi lɛalamin, wa ǧi bu qa tɛettuḍ lweqt wahani, bac tamɣart-ac tḥibb am ukda. Manaya teggeḍ dayes raja, raja. Manaya teggeḍ في سبيل الله. Ya qum, nɛam a sidi, ssiɛd rexxu leḥwayej. Teɣza umi qqaren lxedmet. Wa ǧi bu deg-nni kuzina, ṭṭbasel marra, ṭṭbasel, rkisan. La, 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 kulci, kulci amez, ha. Wa ɣas ṭaɣ walu danita. Ijj n rmus. Nɛam a sidi, ijj n tkasrut, ijj n tbanyut. Walakin dinni rebɛa xmi ɣa yeffeɣ kuzina. Wa tmis ɣa tekker. Hmam. Ad kkseɣ ina zeg ubrid d amezwar. Iwa, mamec tufim? Mamec tufim? Ma d amuṭu, ma lla? Nɛam a sidi, kulci kkseɣ-t s tanita. Kulci yekkes, nɛam a sidi. Mxiyya qa. Ya taɣzi lxarat. Ha, wa tɣesṭaḍ walu, nɛam a sidi. Saɛet qa, kulci fi sabil llah. Marra min ɣa yegg bnadem. Marra wenni yettɛawanen tamɣart-nnes di taddart. Kulci fi sabil llah. Kulci. Illa ɣak raja ɣar Sidi Ṛebbi lɛalamin. Taɣzi lxarat. Nɛam a sidi. Wallah ila. Iwa taɣza, tayni tayrexxu. Ma mliḥ ma lla, ha? Mamec pinsa? Min dawem qqareɣ rexxu, ma mliḥ ma lla? Perfect. Kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, marra aytma-inu ɛizzen, tcekkareɣ kenniw. Ad awem yegg Ṛebbi lbaraka. Rexxu, ak-yawem d-rhiɣ, raja. Aqa ma yemma kuzina-nni yegga Muḥemmed. D Muḥemmed i t-yeggin, tbarek Llah. Nɛam a sidi. Iwa, lmuhim, aytma-inu ɛizzen, kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin. Mayemmi dawem qqareɣ ammu, lianna manaya muhim aṭas, xaṣṣatan inni yeǧǧan di Urupa, inni yetɛicen di Urupa, inni ɣa ǧǧan lmacakil, ṭṭalaq, tɣuyyit, d manaya i ɣa teggem. Ddeɛwa s lḥikma, d ṛṛeḥmet, ak tarwa-nneɣ, ak yessit-nneɣ, ak temɣarin-nneɣ, ad negg jjehd-nneɣ, ad netɛawan, ad nxeddem ccɣel di taddart. Umi izemmer bnadem ad t-yegg. A weddi, ma cek d uccen-nni. Muḥemmed Burɣac inna cek d uccen nican. Amara ca n lmarrat waḥed ǧi d uccen, azma tɛiced. Fehmem? Inni da iḍeffaren marra, lmutabiɛin-inu d lmuḥibbin-inu, texsem ad tafem rehna, rehna d rraḥet di tudrin-nwem, ijj n ḥajet i ɣa teggem. Ad tebɛem ssunna n Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Wenni iḍeffaren ssunna n Nnabi-nneɣ ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam, ad iɛic di rehna. U xmi qqareɣ ssunna, cek d uccen. Awa. Xmi qqareɣ ssunna, wa ǧi bu d-yas ɣar ɛqel-nneɣ direct aɛecma. Aɛecma sunna, OK. Walakin lmuɛamala, laxlaq, ladab, liḥtiram, lmecwara. Tapinsa kidi rexxu cek Abu Bakr-inu yeqqar-i aw ḥa negg lmecwara. Yeqqar-i lmecwara, lmecwara. U aneggaru rant-it i ccarra-nnes. Yeqqar-i lla tiḥramin ad ṭṭsent diha, neccin diha, lla axxam-nneɣ diha. Abu Bakr ɣa ǧǧa 8 snin. Nɛam. Iwa, lmuhim, d manaya. Mayemmi d awem-qqareɣ ammu, aṭṭas n ssu'alat i d-itasen. Aṭṭas n yewdan, iqqar-ac qa ɣari lmacakil, qa tamɣart tmenɣa, qa tḥekkem, qa teksi tmenyat, qa tmenyat iḥenjaren qqint ɣas. U ca lmacakil-a, ca n marrat waǧi bu a tent-tḥelled s wawar, s lɛamal, s lxidma, s ladab, s liḥtiram. Li'anna tamɣart ɛaṭifiya. Tamɣart mecḥal ma kis ɣa tegged lluṭf, d lḥikma, d ṛṛeḥmet, ad tɛawned, ad tessufɣed, ad as-tegged lqahwa, ad as-tawid lqahwa. Xitafe Madrid. جزاك الله خيرا a tawmat Yusef, بارك الله فيك. Kadalik, tarwa-nnec, yessi-c, yeǧǧi-c, mmi-c, ad as-tegged lqahwa, ad as-tegged atay, ad as-tdarrɛed, ad tessufɣed tessa mmi-c, yeǧǧi-c. فبارك الله فيكم, min d awem-qqareɣ d manaya d ddin. Manaya d ddin-nneɣ. Marra wenni ɣa yeggen manaya ad yiri mliḥ. Wa ɣas tirin bu lmacakil. Walakin bnadem mara isemmeḥ di taddart-nnes, isemmeḥ di temɣart-nnes, isemmeḥ di tarwa-nnes, ɣa uneggaru iqqar-ac qa ɣari lmacakil. Qa bessif ɣa k-irin lmacakil. Aṭṭas n yewdan imken ca yejja ad yini wa qa necc qa xeddmeɣ, traggwaḥeɣ zi lxedmet, uḥreɣ. Ma ad xedmeɣ di barra, ad xedmeɣ di taddart. Aṭṭas n yewdan d manaya yeqqar. A uma inu iɛizzen, a c-yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin. Uki, txeddmed di barra. Iwa, awi ca lweqt i taddart. Awi ca lweqt i taddart. Qqim ak tarwa-nnec. Mayemmi ɣa tḍeyyɛed cek lweqt-nnec di lqahwa? Ad teqqimed di lqahwa, ad tserrḥed iḍan, cek ɣak tamɣart, ɣak tarwa-nnec. Uki, qqim ak tarwa-nnec. Tamɣart aqa-tt di kuzina qa tessewjad, cek qqim ak tarwa-nnec. Qqim akisen, nɛam a sidi, tfarrej akisen, xzar min di tfurrujen, xzar min di ttiran, xzar min ttiran dinni, ma dis lfuḥc, ma dis tuɛarint, ma dis min wa yeḥrin, nṣeḥ-iten, hard akisen. Labas, ad tɛawned waxxa traggwaḥed zi lxedmet, ad tegged umi tzemmad. فبارك الله فيكم, a kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin. Kulci min d awem-d-qqareɣ, tanitati d lḥayat n Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام. Steqsan Ɛica, nnan-as min itegga Ṛṛasul di taddart, صلى الله عليه وسلم. Tenna-asen: يكون في مهنة أهله. Itɛawan timɣarin-nnes. Min yeɛna wa? إمام المرسلين، سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم. Taxza, بالله عليكم, Allah yerḥem lwalidin-nwem, xmi ɣa tesrem i manaya, ta init-ayi, wanitati d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Tenna-c itxeyyeḍ s ufus-nnes, itxeyyeḍ, ijemmeɛ taddart, iswejjad. Mara iṛewweḥ ɣer taddart, wa yufi bu lmakla. Mamec itegg? Ijj umara iṛewweḥ ɣer taddart, yenna-s i Ɛica: ma din ca n lmakla? Tenna-s: walu. Wa yesɣuy, wa yemniɣ, wa yenni maɣa, wa yenni mayemmi. Yenna-s: إني صائم. Aqa-yi di Biljika a xuya Hicam. Yenna-s ad ẓummeɣ, rrmeɣ iḍha ca d wenni wa d-iḍha ca, maɛlic. Am win ntegg neccin. Nesɣuyyu, netmenɣa x walu. X walu, wa tafed bnadem yesɣuyyu x walu. Iwdan ɛicen aqa-yen di Uṛupa, di Biljik, deg Uliman, di Nurwij, di Dinimark. Lmakla mujud, nibira mujud, kulci, hini ɣas lmacakil, tɣuyyid, ṣṣdeɛ. Inna yijj nruḥ. Mani ɣa raḥeɣ a Hicam? Hicam Rifinias. Facebook inu, cek i ɣa iraḥen. Qa waǧi bu d cek i yarẓmen Facebook, udfeɣ-d ɣac. Cek waǧi d bu mliḥ di leɛqel-nnec. Facebook inu teqqaḍ a iruḥ. Ya iwdan, xuc wa fhimeɣ iwdan. Bnadem aqa-t di tmurt-nnes, aqa-t di taddart-nnes, iqqar-ac ffeɣ. Acki ǧǧiɣ sami s ɣa tekker. Cek, cek, setḥa a ṣaḥbi, setḥa. Cek aqa-c di taddart n midden, ssawaren. Lmuhim, ya aytma inu iɛizzen, a kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin, ad awem yegg Ṛebbi lɛalamin lbaraka marra. Manaya ixeṣṣ-aɣ a t-nṭebbeq di lḥayat-nneɣ, ak tarwa-nneɣ, ak temɣarin-nneɣ. Simana, tnayen, char, chrayen, ɛam, ɛamayen, ad tẓar lḥayat. Zeg wami d-kkaɣ ammu. Zeg wami d-kkaɣ di taddart-inu ammu. Ak tarwa-inu, ak temɣart-inu, ttɛawaneɣ, ggeɣ atay, ggeɣ ta. Ca n marrat waxxa tɛeṣṣbeḍ, waxxa teggid, wa yettarra bu tafeqḥet deg win ad s-tiniḍ ṣafi, cwa teggeɣ ca. La, cek xdem. Cek txeddmed ak Sidi Ṛebbi lɛalamin, جل في علاه. Cek ay lɛamal i tegged, tegged-t lillah. Wa ǧi la i temɣart-nnec, la i tarwa-nnec. Cek tarezzud Ṛebbi lɛalamin a xac yarḍa. Cek gg min xac, bac yawm lqiyama wa d ak-imenneɛ ḥedd. La mmi-c, la yeǧǧi-c, la tamɣart. Ijj wa c-imenneɛ. Tṛebbid-ten ccin, swin, teggid-asen lmakla, tsekkarid-ten ɣa ṣṣbeḥ, ka tẓeǧǧem. Ha? Cek min xac qa teggid. Yawm lqiyama, wa ac-d-imenneɛ ura d ijj. Walakin mara tsemḥed di tarwa-nnec, traḥed ɣar qhawi, ɣar lbiran, ɣar coffee shop. Fa a uma inu ɛizzen qa d ijj lmes'uliya, ha? Tejjid-as rebɛa, xemsa, setta iḥenjar i temɣart di taddart, cek aqa-c di barra. Tamɣart min ɣa tqaber? Ma tqaber kuzina, ma tseyyeq, ma tfaḍ. Init-ayi rxu tamɣart-a min ked ɣa terha? Ma terha akka rebɛa, xemsa iḥenjar. Ay redd rbar. Cḥal iwdan, nɛam a sidi, ad iyaḍ, ad yeḥder ixef-nnes, ad igg aman i tfuḥ-nnes, ad iffeɣ. Mani yeǧǧa aqed di Turnhout ṣiban, aqed di, ha? Muckila. Qa yeqqim, yareyyeḥ di Handelstraat di lqahwa. Nta ɣas tamɣart, samḥet-ayi a yiwaren, aqa-c qa tɛizzem xafi, wa ǧi qa tmenɣiɣ kiwem. A tarezzuɣ min iṣebḥen, wellah lɛaḍim. Tarezzuɣ min iṣebḥen. Ad ẓareɣ uqec yemma, cḥal tegga d audio meskina, raja, raja. Ad ẓareɣ yemma min tenna, raja, raja. A ɣawem d-ɛeqbeɣ rxu. Meskina yemma, tṣewwar-ayi-d Facebook, mamec teggeɣ live, tessekka-yi-t-id. Ma teqqar-i aqec-agi. Wa meskina yemma tenna-yi, wa tenna-yi ɣas ma tegged lmacakil i yiwdan. Tenna-yi rxu timɣarin mara daysent taɣennant, a s-tini xza Ṭariq ibn Ɛali, itegg lmakla, itegg taḥrat, itegg pinchitos, itegg ta, itegg ta. Cek wa ma aɣ-tegged ura d rkas n watay. Muckila, muckila. Wellah ila muckila, walidati. Walakin, ya aytma inu ɛizzen, a kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin. Wa dayneɣ itiri bu lkibr, wa dayneɣ itiri bu lananiya, wa ntiri bu d iwdan qesḥen. A dayneɣ tiri ya ṛṛeḥmet i yeǧǧan di ya Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Nnabi-nneɣ tuɣa days ṛṛeḥmet, ṛṛeḥmet. Tuɣa itḥibba timɣarin-nnes, itarezzu-yasent min iṣebḥen. Lmuhim, ya aytma inu ɛizzen, cek qa d manaya i ɣari nhar-a. Samḥet-ayi waha, ṣebret akidi waha, lianna rxu nec iteqsay rḥal x yiwdan isemmḥen di tudrin qaɛ. Isemmeḥ di tarwa-nnes, isemmeḥ di temɣart, isemmeḥ di kulci. Tani teǧǧa-d lmuckil d ameqqran. Lmuhim, tcekkareɣ kenniw aṭas, a kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin. Ad kemmleɣ audio n yemma, ad ẓareɣ min tenna qa. Wa diri ɣa nɛawed Fransa. Ya aytma inu ɛizzen, inni wa xef d-arriɣ di Facebook niɣ di WhatsApp, qa rweqt wa ɣari ca. Aqum tibratin, 80 n tebratin, uḥreɣ ma daysent ggeɣ, tmarayent-id tinneɣni. Mara wa xawem d-arriɣ ca, bɣiɣ ad tsamaḥem, aywa, a kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Kadalik, wenni d ɣa yeggen ssu'al, wa d-itegg ssu'al di audio d azira. Ay d-iɛawed lḥayat-nnes tekmer. Gget ssu'al waha direct, ha min din, ha min din. بارك الله فيكم. Lmuhim, a kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin. Ad awem yegg Ṛebbi lɛalamin lbaraka. A xuya Hicam, xza mani ɣa tadfed nneɣni. Ruḥ xza ca n Facebook bac a k-id-ssiwren, a k-id-darin. A c-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Alla, aqa sneqseɣ-as ay asekka-inu. Awi tegged ca. Lmuhim, ya aytma inu ɛizzen, a kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin marra. Inni wa ɣari yeǧǧin di WhatsApp, gma-yi-d winat, audio di WhatsApp niɣ tabrat, a kenniw ɛemmaɣ ɣari. Bac a ten-id-sekkiɣ-awem direct. Ddurus-inu, d lḥadit-inu, بارك الله فيكم. Xaṣṣatan di lɛuṭla-ya, lɛuṭla, imeḥḍan, a newc lweqt i tarwa-nneɣ. A sen-newc lweqt, a kisen netɣima, a kisen nḍeḥḥec, a kisen ntirar, a kisen nteg ttaɛlim, a kisen neqqar Lqur'an. Nɛam. Iwa lmuhim, jjiɣ kenniw di rxar, a kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin, ad awem yegg Ṛebbi lɛalamin lbaraka, kadalik timɣarin, ggent rxar deg iryazen-nkent, tirint di ṭṭaɛa-nsent, tamɣart wa teffeɣ zi taddart illa s l'iden n waryaz-nnes, tamɣart wa tẓum letnayen d lexmis, 13 d 14 d 15, illa s l'iden n waryaz-nnes, tamɣart mara ixeṣṣa ad teg qiyam lleyl, ad tettar l'iden i waryaz-nnes, tamɣart ixeṣṣa wa tesxeyyeq bu waryaz-nnes, ad tiri di ṭṭaɛa-nnes, kulci-nneɣ ad imun, tmenyat-nneɣ ad munent, rehna d rraḥt, ad yiri rehna d rraḥt. Cḥal n temɣarin tkessi tmenyat iḥenjan, teqqar-as qa tmenyat-inu, tmenyat wa teǧi bu nnem a wečma. Tmenyat-nni d ticcamt n ddewla i tarwa-nnem. Ad yaḍen mliḥ, ad ɣaren mliḥ, ad ccen mliḥ. Wa teǧi bu wahen teksid, ad teqqimed tazzled zzaysent ɣar sswaq, ad traḥed tesɣed arru d yiɣran, d tcuqet d ddfayen. Qa ḥaram, la yajuz. La yajuz, ḥaram i temɣart ad tḍeyyeɛ tmenyat i das-tic ddewla, ddewla tic-am tmenyat i tarwa-nnem. Qqaren-as Kindergeld. Tmenyat iḥenjan, occasion familiale. Tmenyat-a iḥenjan, mara truḥed tṣerrfed zzaysent mani nneɣni, qa lmuckil i ɣam, lmuckil ɣam yemɣar. Falihada tarzux tmenyat-nni ad raḥent ɣar tarwa-nnem, ad ɣaren mliḥ. Xaṣṣatan aqa-neɣ di zzaman rxu n tiknulujya d kumpyutrat d winat, ad nesɣer i tarwa-nneɣ, ad nethella di tarwa-nneɣ, ad yaḍen mliḥ, ad ccen mliḥ, ad swen mliḥ, bla lisraf. Wa teǧi bu ad tmenɛed tmenyat, teqqared-as i waryaz qa tmenyat-inu, qa ttasent-id x yisem-inu, di lbanku-inu. Ad teqqimed tazzled ɣar sswaq, ad teqqimed tegged ɛid lmilad, ad tɛerḍed timɣarin d winat. Fa lla, tmenyat-nni smun-itent ak waryaz-nnem. Smun-itent, munem, lbanku d ijjen, munem, ad tiri rreḥmet, ad tiri lbaraka, ad yiri rehna. Iy wellah. Bac ad yiri rehna, wa tiri umenɣi, wa tiri lmacakil, wa tiri linciqaq. Tmunem, munem, munem, ṣerrfem, nɛam a sidi, ɛicem. Ḥetta aryaz, wacek aryaz, wa teǧi ad tegged am wa ṣaḥbi. Ad teqqimed am uck. Ad tessaɣed di Tiṭwan d Ṭanja d winat d Lḥusima d Buikidan d Rrabɛa n Truggut d Bni Sidar d winat. Traḥed tessaɣed diha, tegged diha, cek wala tamɣart-nnec wa tzemmar ad teffeɣ ɣar tḥanet, wa tzemmar kik traḥ. Wa tɛeyyeq a ṣaḥbi. Cḥal iwdan ɛawed itɛeyyeq-it. Tmenyat-nni qqint ɣar-s netta wahi, tamɣart-nnes wa tessin qaɛ walu. Lla. Amɣar sufeɣ-it, awi-t kec ɣar tḥanet, nɛam a sidi, ad ak-yiri ṣṣber, ttasiɛ n xada. Niɣ jj-it dinni di tḥanet netta d mmi-s, niɣ netta d tarwa-nnes. Cek xsam eg ijj n ddura. Wec-as lweqt, ad tṣexxar. Bac ad tiri rreḥmet, wa tiri bu lmacakil. Xaṣṣatan aqa-neɣ di tmurt n lxar, ccan swa. A kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin. Kadalik timɣarin, wa tẓeyyarent bu x yaryazen. Wa xas teg bu ktar si tzemmar-nnes. Cḥal n temɣarin, qqar-as i waryaz tarzux ta, tama d kuzina, tama d taddart, tama d qama, ad tṣeddi tɣaɣart. Iy wellah, cḥal n temɣarin ɛawed tẓeyyarent. Lla qa ixeṣṣa-yi ta ma ɣar frana, ma ɣar frana. Aqreɛ luṣa, eg luṣa nneɣni, aqreɛ ta, eg ta. Bnadem ad iɛic ḥayat lbasaṭa, ṣafi d wenni netta. Umi izemmar, ad iɛic ɛla ḥsab tizemmar-nnes, wa itegg bu ktar zi tzemmar-nnes. Cḥal n temɣarin tẓeyyar x waryaz. Lla nec ixeṣṣa-yi am frana. Mkur cehrayen, 3 chur ixeṣṣ-as tcuqt n warru, tcuqt n ccebka, ddfayen, xeyyeḍ, eg ta, eg ta, bac ad traḥ ɣar wurar. Lḥemdulillah. Lḥemdulillah, cwiya ɣar-i bu lmacakil-nni uxeyyeḍ-nni, tcuqt-nni n ccebka. Ḥemdeɣ-c a Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ma tessnem iɣ lla, qa cḥal iwdan yennuɣ di degga n lmacakil. Iwa, lmuhim, jjiɣ kenniw di rxar, a kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ad awem yegg Ṛebbi lɛalamin lbaraka, ad raḥeɣ ad ẓareɣ mani yewḍen. Muḥemmed tuɣa jjiɣ-t itpinta qama. Nɛam a sidi, ẓareɣ ma ikemmer-it. Muhim, a kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin, ad awem yegg Ṛebbi lɛalamin lbaraka. Ad ẓareɣ ɛawed melmi d awem-d-ggeɣ ɛawed ca n lmakla, niɣ ca n ṭṭajin, niɣ ca n winat. Nhar-a qa ggiɣ-awem ṣubba, ṭṭajin qa yetnenna, a kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بس كده يا مؤمن.